Aasta lõpp on ikka selline aeg minu jaoks, kus on võimalik natuke rohkem olla hingamises ja mõtiskleda, olla koos Jumalaga, et kuidas siis see aasta läinud on. Ja minu puhul tuleb tõdeda, et on olnud üsna väljakutserikas aasta ja ütleks, et pole vist nii lähedal läbipõlemisele, nii vaimselt kui tööalaselt, füüsiliselt kunagi olnud kui sel aastal. Ja eks see paneb nagu teatud korrektuure tegema ja ühel hommikul Jumales olles Jumal kõnetas mind selliselt, et näitas mulle ühte suurt liivakella, kust liiv niimoodi siriseb vaikselt. Ja sinna pilti nagu tuli neid liivakellasid väga palju, mõni suurem, mõni väiksem. Ja üks nähtamatu käsi, kes tegelikult nagu just nagu koordineeris kogu seda liivakella majandust seal pildis. Ja see kõnetus nagu isalt tuli juurde, et see aeg, mis mina olen sulle annud, see on määratud ja see on minu käes. Ja ainult koos minuga sa saad seda aega nagu koordineerida, aga ta ütles nagu niimoodi, et ma palun, et sa mõtestaksid päriselt läbi, kuhu sa oma aja kulutad, kuhu sa selle paned, et küsi neid kontrollküsimusi rohkem kui eales varem, et kas see tegevus, kas see viib mind sinule lähemale. Kas sellel on igavikuline perspektiiv või see on selline maine nauding? Miks sa midagi teed? Et tule rohkem juure tasandile. Ja ta näitas ka, et ta tegelikult nagu tema on ainult see, kes saab seda kella reguleerida, et kas ta annab meile aega juurde või ta laseb selle liivateral, võibolla see on päev, ma ei tea, mis see tema, mis see on, ta laseb selle lihtsalt läbi siriseda ja siis on see aeg otsas. Ja mina tean, et mina oma aja kasutuses olen jõudnud nagu läbikukkumise mõttes siis nagu sellisele tasandisele, kus siit nagu ma ühel hetkel, kui mul silmad lahti läksid siin mõned nädalad tagasi, ma sain aru, et mind on keedetud nagu või olen ise lasknud ennast keevas vees nagu konna keeta ja siis kui need silmad läksid järsku lahti, siis ma sain aru, et ma ei taha hukkuda, ma ikkagi ronin sealt koos isaga välja. Ja seda plaani ma uueks aastaks praegu koos isaga niimoodi vaikselt paika panen ja ta on annud kõnetusi, ta on annud uusi perspektiive, kuidas oma aega väärtustada paremini. See Carpe Diem või Seize the Day või väärtuste aega, et tegelikult see on läbi aastat olnud minu üks selline muster, et me oleme inimestel hästi erinevad, et mõned hästi on tegutsejad, aktivistid ja kurat kasutab seda nii lihtsalt ära, et ta lihtsalt nagu kurnab ja annab sulle sellised valed, et aga sa teenid Jumalat ja oi, see on ka tööl väga vajalik ja kõik. Ja sul ei olegi nagu seda hetke ja see on see minu muster. Aga võibolla on ka teisi selliseid inimesi, kes jälle on vaja julgustada, et kasutage oma aeg, olge julged, tulge rohkem esile. Siis minu jaoks on täna see seis, kus ma pean õppima nagu ei ütlema. Ka võibolla nendele asjadele, mis mulle meeldis nagu ja meeldiks teha. Aga ma tean, et isaga koos me saame oma talente või neid naelu kasutada nii, et see potentsiaal tuleb esile ja ta andis selle juurde ka lugeda, et ta Luuka 19, kus on siis nende naelade paljundamisest. Et isa meile antud plaan tuleks esile, siis me peame ikkagi väga täpselt selles ajas, kus me täna oleme vaatama, kuidas me oma talente kasutame, kas me paljundame neid või hoopis peidame kuhugi ära ja ei tule esile. Et selline tõsisem kõnetus minu jaoks. Aga igal juhul olge julgustatud ja õnnistatud mõtisklusi ja kõndimisi ja jutuajamisi koos Jumalaga. Aitäh!